Il y avait autrefois, dans un village reculé du Sahel, un homme nommé Yoro. La poussière rouge de la savane avait buriné sa peau, et la faim avait sculpté ses joues comme l'eau creuse la roche. Il était pauvre, si pauvre que même les mouches l'ignoraient, préférant s'acharner sur les enfants décharnés qui jouaient dans la boue à côté de ses cases vides. Sa femme, Sira, gardait le silence. Son regard, jadis doux et rieur, était devenu un gouffre sans fond, éteint par les années de souffrance silencieuse. Yoro enrageait intérieurement. Dans ce village, certains hommes mangeaient du riz avec de la viande chaque jour. Certains construisaient des maisons en ciment, envoyant leurs enfants en ville. Comment faisaient-ils? Ils savaient que la terre était ingrate, que la pluie venait de moins en moins. Alors d'où venaient ces fortunes? Il observa. Il écouta. Et un nom revint, chuchoté au détour des palabres, Bamba le marabout. On disait qu'il ne vivait pas dans le village. Qu'il apparaissait parfois sous le grand baobab aux 3 branches, là où les ancêtres veillaient. Il n'était ni homme ni esprit, mais quelque chose entre les deux. Yoro n'hésita pas. Une nuit sans lune, il marcha jusqu'au baobab. Le vent était silencieux comme un souffle retenu. Là, assis sur une natte tissée de fils rouges et noirs, se trouvait un vieillard au visage flou, comme si la lumière refusait de s'y poser. « Tu m'as appelé », dit le marabout d'une voix qui résonnait à l'intérieur de Yoro plutôt qu'à ses oreilles. Yoro tomba à genoux. « Je veux la richesse. Je veux manger à ma faim. Je veux que mon nom inspire respect, pas pitié. » Bamba le marabout sourit. Ou plutôt, l'obscurité qui formait son visage se plissa comme une bouche. « Tu veux, mais es-tu prêt à donner ?» Yoro n'hésita pas. Il cria presque. « Oui, tout. Donnez-moi la fortune. Je paierai le prix qu'il faut. » Le marabout tendit un calebasse noirci par la fumée. « Bois. » Yoro but. Le liquide avait le goût du fer, du sang, du bois pourri et des larmes. « Écoute bien, Yoro, dit le marabout. Le prix, c'est ce que tu aimes le plus au monde. Ta richesse naîtra du sang pur. Pas celui des chèvres, ni des poules. Il doit être innocent. Il doit être à toi. Il doit passer par le mortier. » Yoro recula. Mais la voix du marabout, douce comme un chant funèbre, le caressa encore. « Tu seras riche. Mais tu ne pourras jamais revenir en arrière. Une fois que le pilon aura frappé, le monde ne sera plus jamais le même. » Yoro, confus, rentra chez lui avant l'aube. Sira dormait, et dans un coin de la case, leur fille Aïcha, 6 mois à peine, dormait paisiblement, la bouche entr'ouverte, ses doigts serrés autour d'un tissu. Le lendemain, Yoro se réveilla, et trouva devant sa porte un petit sac de pièces anciennes, lourde et brillante. Personne ne savait d'où elle venait. Le lendemain encore, il trouva 2 bœufs attachés à sa clôture. Le surlendemain, une camionnette vint du marché avec des marchandises qu'on lui offrait gratuitement. Le miracle commençait. Mais chaque nuit, il rêvait. Il entendait le bruit sourd du pilon. Il voyait le visage d'Aïcha se dissoudre dans l'ombre. Il se réveillait en sueur, haletant, Sira dormant toujours à ses côtés, leur fille paisible. Mais la richesse, elle, affluait. Il acheta un terrain. Il engagea des hommes. Il se fit bâtir une maison en parpaing, peinte en bleu ciel, la première de tout le village. Alors, les gens commencèrent à parler. Certains l'admiraient. D'autres se méfiaient. Une femme du village, vieille et voûtée, l'arrêta un jour. « Yoro, le sang attire les esprits. Même l'argent n'éteint pas le cri d'un enfant. » Il rit. Il fit taire ses doutes. Il se dit qu'il ne ferait rien. Que le marabout avait dû mentir. Mais une nuit, la calebasse noire réapparut au pied de son lit. Et le mortier. Et le pilon. Dans ses rêves, dans sa case. Il essayait de les jeter dehors. Le lendemain matin, ils étaient là, encore, silencieux, comme s'ils l'attendaient. Un soir, Sira partit au marché. Yoro resta seul avec Aïcha. L'enfant babillait, joyeuse, innocente. Le soleil se couchait. L'ombre dansait sur les murs. Yoro entendit une voix. Douce. Rassurante. Celle de Bamba. Maintenant. Ses mains tremblaient. Il prit Aïcha, qui riait en pensant qu'il allait la porter en l'air. Il la posa dans le mortier. Elle regardait le ciel. Elle gazouillait. Il leva le pilon. La première fois, il le fit tomber à côté. La deuxième, encore. La troisième. Le son fut sourd. Et définitif. Un cri, long, atroce, remplit l'univers. Puis plus rien. Un silence lourd, comme si même les ancêtres détournaient les yeux. Sira rentra plus tard. Elle trouva Yoro assis, le regard vide, le mortier nettoyé, vide. Aïcha nulle part. Il dit qu'elle avait disparu.
Enlevé. Peut-être par des esprits. Syrah hurla, courut dans tout le village, chercha. On fouilla la brousse. En vain. Yoro devint l'homme le plus riche de la région. Il ouvrit une boutique à la ville. Il envoya de l'argent à ses frères. Il épousa une seconde femme. Mais les rêves ne s'arrêtèrent pas. Chaque nuit, il entendait Aïcha pleurer. Chaque ombre était son regard. Chaque cri d'oiseau était sa plainte. Son corps grossissait, mais son cœur se desséchait. Il buvait. Il criait seul. Il se battait avec des gens imaginaires. Un jour, Syrah disparut. Certains dirent qu'elle était partie en ville. D'autres jurèrent avoir vu son fantôme sur les rives du fleuve. Yoro devint fou. Littéralement. Il vendit tout. Il marcha dans la forêt. Il parlait au vide. « Je suis riche », criait-il. « Riche. Vous m'entendez ? J'ai tout eu. » Mais la forêt ne répondait que par les cris des corbeaux. On le retrouva un jour, nu, couvert de boue, tenant une petite poupée faite de chiffon. Il la berçait en chantant une berceuse. Ses yeux étaient grands ouverts. Fixes. Il mourut peu après, dans un silence glacial. Le mortier, quant à lui, fut retrouvé intact. À l'intérieur, incrusté dans le bois, une marque minuscule, une empreinte de pied d'enfant. Les anciens racontent encore cette histoire aux enfants, les soirs de pleine lune. Non pour les effrayer, mais pour leur rappeler une chose simple. Toute richesse née du sang attire la malédiction. Et que parfois, les pactes qu'on croit rompre ne font que commencer.